Niklaus, do Sosnowca wracaj! Ofensywne zombie. I am Snake, follow me. Nexus, proszę się opanować. To Nexus? Nexus gotów? Bo my musimy razem, ej, ja wam powiem kiedy. Dobra. Dobra, moi drodzy, zombie mode, kurde. Zombie mode, Nexus, Bonkol, Niklaus, MKR. No i teraz jest taka sprawa. Oni muszą nas obserwować, bo jak widzicie tutaj... A, oni... Coś powiedział głupiego, nie wiem co. Ale po co oni skaczą, te zombiaki już? Patrz. No i dobrze. Dobra, niech se skaczą, no. A oni idą po broń. Dobra, do miasta, słuchajcie. Nie po Chinki, nie, niech się skaczą, Dobra. Dobra, słuchajcie, 3-4, rozchok, go, rozchok. Dobra, dawać, rozchok, szybko. O, jak lecą. Na niebieski. Patrzcie, jak zombiaki lecą, o kurde. Największa beka jest, że zombie razem z nami lecą na spadochronie. Ja. To jest trochę wild. No. Ale oni mają ten automatyczny, na rozchok. Dawać. Ach, kurde, będzie dobrze. Panie. I musimy się trzymać razem, panowie. O kurde, to jest desant, stary, aż mi się normalnie Omaha Beach przypomniało. No, za nami leci raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No dobra, bardzo dużo. Dawaj, Mati. Szybko broń, szybko, jak najszybciej broń. Mati, za nami ktoś wylądował. Jeden na ulicy wylądował. Jestem tu. No ląduj, pało. O nie! O kurwa, zamknąłem. O, wiesz, że nie był. Pobił mnie! Bije mnie! Co już? Ja pierdzielę! Co wy to? Bez jaj! Stary. Bez jaj! Nie, no już, stary. No to jest 2 razy, to jest HP 2 razy, czaisz No i to? mówiłem, że będzie ciężko. To nie jest takie łatwe. Dobry tryb. O kurde, stary. Nexus, ty przyszedłeś i marudzisz od początku. Weź sobie zjedz tam mandarynkę. Ktoś musi, stary. Kurde, Mati. Zobaczmy, jak Mati sobie radzi. Co oni gadają? Nie, Mati! Nie, nie można zombiakom dawać 2 razy, stary. On Mateusza teraz jednym ciosem pyknął, bo miał mało Ale ja HP. miałem 10% Aha. HP. Wspólnie trzema ciosami, bo ktoś nie dostał Dobra, kto 20, żyje jeszcze? Ja. Niklaus. A gdzieś ty jest? Tutaj. MKR-a zjedli. Sorry Mati, ale Dobra. wiesz jak. bo ziomo. Obok ciebie, za tobą. Dobra. No zawieraj! Bier patelnię. O kurde, drzwi, patrz na drzwi! Lol. Mama cię zabiła! A to te zombiaki, te drzwi to 2 uderzeniami Tak. rozpierają. No bo jest Tak. za złe ustawienia, a jakbyśmy zrobili jeszcze raz, Znaczy, ale no- na zwykłych. Dobra, to tutaj musimy tu porobić ich, jeżeli zombiaki, bo widzę, jest 1, 2, ale patrz, to ci co nas widzieli, no to super, kurde. Ci są... Jeden tu wylądował gdzieś blisko. Haha, za mną! No, O nie! Dobra, idźcie do Niklausa, żeby od razu mu pomóc. Pomocy. Niklaus, chodź do tego. Czekaj, i zamknę się tu. Niklaus, idę do ciebie. Gdzieś tu kurde biega na obkoło. Nie, biega, jest zombik. Uciekaj, zombiku! A są we dwójkę, chodźcie. A to ja mówię tym takim dziecięcym głosem. Tak, Nexus, wchodzę, znaczy ten. To ja. Chodź. No. O! Pierwsze już wyjaśnienia są. W porządku wszystko? Panowie, Tak, dajecie tak. radę? fajnie i no bez broni. Nie. Co ci się Nexus dzieje? Ja mam tylko 15 pocisków, stary, jest No bardzo to źle. masz aż 15, ja nie mam w ogóle. Dobra, jest samochód, stary, dawać, ja O, jedziemy, tutaj musimy dużo broni jak przejeżdżać. chcecie. Znaczy dużo broni. Ej, kto to ma? Nexus, co tak HP mało? Bo ja się lałem z typem, ale już Ale wyjaśniłem. Aha, no dobra.
Dobra, Niklaus, Czekajcie będziemy chwilę. przejeżdżać zombiaków? Dobra. Po mnie, Hordę? po mnie To dojechać. zbieram ammo. Już mam, dobra. Oni mogą nas jakoś wyciągnąć, coś tam zrobić? Nie wiem, chyba mogą auto rozwalić szybko. Ty! Chyba, że się Lecą! wtrącić. Dawid, rozjeżdżaj! No, czekaj, nie? Dobra, chodź. Wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj. Masz pistolet? Mam! Mati, wiesz, że oni tu są? Ja wejdę z lewej strony tego zajadę. Matiego gonią, Matiego, dawaj, dawaj, wyskakuj. Dobry tryb do nauki zamykania drzwi. Dostał? Ja mam 7 pocisków, stary. Mati, biegnij, biegnij! A, zabici! Dobra. Dobra. Chodźcie, chodźcie, chodźcie do samochodu, Mati, bo my nie mamy tu amunicji i musimy spadać. Wiem, synu. To jest jak prawdziwa apokalipsa. Apokalips. Bierę po Nexosa. Dawajcie, dawajcie, to jest fajne. Weźmiemy to po drodze szybko, żeby ammo znaleźć? Tak. Bo nie mamy innego wyjścia, wyskakiwać. Kurde. Kurde, zablokowałem się. A je to tak serio. Musicie, ej, Co się dzieje? musisz samochodem mi odjechać, bo nie wyjdę stąd. Już idę. Serio. Kolano mi utkwiło, wiesz? Dobra, dzięki. Utkło? Kurde, marzyłbym o plecaku. Takim nawet najprostszym. Tylko Ja sobie 4 ludzi jest? Tak, tylko 4 najbardziej ludzi. najlepszą broń wziąłem w grze. UMP. A i oczywiście te zombiaki między sobą też walczą, tak? Bo... O, M4. Dobra, jest pistolet, dużo mieliście amunicji, jak nie masz Niklaus nic. Mnie no, mam Uzika i pompę i no bez nabojów. Dobra, więc zbierajcie wszystko, tutaj się wszystko zbiera. Nie ma innej opcji, tutaj wszystko trzeba brać. Staram się, aczkolwiek nie ma tego zbyt wiele. U mnie jest jakaś M16, jakbyście chcieli. Każdy jeden bandaż się tu przyda. Znaczy, dawajcie do mnie, tu M16 jest... Super. Wiemy? Dobra, no samochód wsiadać. Tu jest Uzi i 9 dużo. A ja mam tam 180 to. Dobra, go. Oni tam wszyscy na tej szkole, stary, tam challenge będzie zombikowy. A jakby tam polecieć teraz? Nie, musimy się uzbroić. Tu w tym budynku, Jesteśmy gdzie biedni. jest M16, pompki jakieś tak dalej. Ja tu wziąłem UMP i kurde No ale powiem ci bardzo nierozważnie, posłuchali tego gościa na szkołę, no bez sensu to Ej, jest. ale zombikom mogliby dać taką możliwość, żeby mieli na przykład jakieś, że widzą jakąś poświatę przez ściany naszą, czy coś takiego. Żeby nas mogli łatwiej albo co jakiś zlokalizować. czas po prostu. No, no, co jakiś no, czas no, jest no, jakiś no. taki ping, gdzie jesteśmy. Tak. Żeby mogli większą grupą atakować. Czemu zmniejszyłeś atak zombie? Nie zmniejszyłem, jest na 1. Nie jest W zmniejszony. sensie w porównaniu do tego, co był wcześniej. Wcześniej był No 2. tak, no było 2, no to byśmy ginęli od razu. No. No teraz jest inna A co sytuacja. do tego pingu, to można zrobić tak, żeby strefę szybciej się ten zamykała. Jest, ja No tak, 1-3, tylko jest że- raz 1-3. To jest, Bo z- sprawdźcie ten budynek tutaj. Tu jest chcecie tam kask- się- Jest M16. zombiak koło Mateusza, Mati wchodzi! Kask 2 tam jest. Nie Typowo. powinni w takiej totalnej hordzie łazić, To- bo to, wtedy nie mamy opcji. O Jezu, jest! O, następny? Jak on się tu pojawił? Szybko One się tak biegają. pojawiają po prostu? No nie no, przybieg. Nie. Przybieg, kurde, Dobra, wariat. dobra. Ej, tutaj jest ta M16, słuchajcie, w tym budyneczku. To ja idę. No teraz, słuchajcie, musimy zmieniać pozycję, bo oni wszyscy już wiedzą, gdzie my jesteśmy. Gdzie? Tutaj? Ale i tak Nie, musimy... nie, tu, w tym. Na wejściu od razu masz. Ej, A, za dobra. tobą, bonkol. Ja Jest ich one- milion, jest ich bardzo dużo już tutaj, panowie. Samochód i go. O kurde! Jest Dobra, ich bardzo dużo. O kurde. go samochód, pod samochód go. O kurde! Jest za dużo. O, mózgi! Gdzie auto Mózgi, jest? ale jadę. Nie, my nie mamy tu samochodu, musimy... Ej, do samochodu, dawajcie, przebijamy się. Dobra, wchodzimy. Nie mamy amunicji, żeby ich dobijać, stary.
Tam ci, Mati. Mati, Leżę. I do samochodu, przebijamy się. Dobrze, że nie mogę gryźć po kostkach. powaleni. O kurde! Idę do was. Kurwa. Dawajcie. To polskie zombie. Do samochodu. Uważaj, Mati, za tobą. O Nie kurde, bele. postrzelcie się. Nie mamy ammo, dobra, do samochodu, dawaj. Ej, opony nam rozwalili! Co? Wsiadać, ja ich przejadę. Jedź! Aaaa! Uciekać! Armia zombiaka, Serio? oni nam opony, czekaj, ja muszę ich przejechać jakoś. Nie, Oni się podniosą chyba, Może nie? jedźmy jednak po lód, a nie przejeżdżajmy? O kurde, jakie masakra. Dobra, jedziemy. Dobra, po ludzi. jedziemy. Ale gdzieś daleko. To jest jeden samochód na mapę. Oni mogą ci podnosić? Tak. Ale w teamach tylko. Swoich. Masakra. Gdyby nie to, że oni są pewnie rozpierdzieleni po tej mapie, to nawet fajne to. No. No, ale no to jedziemy na tą szkołę, co? Wydaje mi się, że to jest fajne No dawać, dla jedziemy tych, na co tą strzelają w sumie. No tak, jakby miał być tym zombie, to bym wyszedł po 2 minutach, bo No właśnie o to chodzi, tu nie? widzenia zombie to takie. Z tej Znaczy strony to nawet jest, spoko, zombie no. mode jest typowo tylko i wyłącznie tak właśnie do streamera, że No, na streamie, no bo innej opcji A co, nie tu widzę wchodzimy tego. na tą wioseczkę? możemy. Dawajcie na tą wioseczkę jeszcze. Tu po prawej. Dobra. Tylko zamykajcie ze sobą drzwi, bo tu wiecie jest... O kurde. Spokojnie. Zombie wyszarpało oponę. Ale ja nie wiem, jak oni to ręką rozwalili? No tak. Albo jakiś rykoszet niepotrzebny. O, umarł zombie jakiś, bo mi kill wskoczył. I też. Ale oni się wzajemnie tam zaczęli zabijać. 9 mm macie, to ja biorę. A To kurde. bomba. Trudno takich dostrzec jak ten, znaczy dostrzec i usłyszeć w tej pogodzie. Ej, to wygląda jak polutowane tutaj, no ale co to, zombie polutowały? Nie, Jest tu może zombie bombardowanie. jeden? Tak? A, dostał. Ucieka za wieżę. Macie jakieś tam 9 mm, czy nie? Nie bardzo. Jego. To idziemy? Dawajcie dalej. No to lecimy. A zombiak! 2, 3, nawet więcej. Za żółtym tutaj jest. Za gdzieś. żółtym. Dobra. Samochód tam. A, rozwalają samochód. Dobra, pany, musimy stąd mykać. Come on. Czekaj, ja tu na drugie to będę. Go, Mati, kontrol. Dobra, zginęli. Holy shit, no to Idę, dobra. kurde, idę. Ale blisko jest, Nie mamy Ładziu. już opon w ogóle. Nie, no to To nie, pojedziemy na... to nie pojedziemy. No Jedną dobra, mamy. dawaj, próbuj. No to wolniej jak piechty. Dobra, biegniemy. Chodźcie. No dobrze, Mateuszku, jedziesz. Chodźcie w stronę Staram się. poczynki dawajcie. Mati, nie tak prędko. Dobra, wysiadam. Po prawej zombie macie. No. Przed nami. A, Kurde. Ale tego tu jest w tym. Zostawcie ich, niech pełzają. No, bo mogą się u... szkoda naboi. Nie. No, mogą niech- się jeszcze popodnosić. Nie? No to dobra, to niech Przed się nami podnoszą, są na niech górze. trwa zabawa. Znaczy nie, właśnie 105. dobrze, właśnie o to mi chodzi, żeby się jeszcze popodnosili, żeby później jeszcze coś No. tam. Ja to sprawdzę to. Ale tam O, ktoś- umarł jakiś. Mati, a ty zostawiłeś. A z tyłu jest taki, on się położył, on ich chce podnieść chyba. Nexus wbiegają do tego domu, przed tobą, za tobą. A jest. Jest i z tyłu? Lewa. Za domkiem są? Tak, jeszcze jeden chyba będzie. Dzięki. Spoko. Stary, nie Braki. mamy tyle amunicji, żeby się bawić w to.
Ten jeden ich podnosi na polu tam. Ja, zombie. podnieśli się na polu są. Pada, I'm not real zombie. Ej, coś tu biega obok domku. Ktoś tu będzie do domku biegać. Widzę. Po prawej. Ej, szybko I have you. zlutować i idziemy sobie stąd, pan. Oh, I died. Podnoszą się. Ej, nie mamy ammo w ogóle, prawie nic. Idziemy stąd, dawajcie. Rar. Kurde, szkoda Nie amunicji. dobijajcie, mówię, dobra, let's go, idziemy, poczynki. No, lecimy. Go pocinki! Niech się popodnoszą, mówię, będzie więcej zabawy później jeszcze. To nie oni powinni polować na zombie, tylko żeby... Ja, w ogóle wam nic już nie pasuje. Zróbcie im mniej HP, zróbcie im więcej. To nie oni powinni polować. To jest nie fair, bo zombiaki są biedne, bo nie mogą strzelać. Ludzie... Chodźcie to po lewej Nie stronie. mogą jeździć autem. Związek Po zawodowy lewej stronie zombiaków. dawajcie. Wiecznie będzie źle. A jak Jest tam... tu 5 graczy, liczba zabitych, no to powiem wam, że... Niedużo tych zombie zostało, więc raczej bym powiedział GG. No, a potem my się zabić musimy chyba. Jak zabijemy wszystkich, to przeczytam, by się Ktoś chce tego? Amunicję Dajcie 500 siódemkę? HP u każdego zombie. O Jezu, wbieg tutaj, kurde. Nie ma amunicji. Nie zamykajcie drzwi, kto siódemkę amunicji potrzebuje? Jak nie zamykajcie drzwi? Właśnie trzeba zamykać drzwi. Ty właśnie mówię, że zamykajcie Aha, drzwi. dobra. Pany, ktoś 765 potrzebuje ammo? Czekaj! Ja Ktoś, mogę wziąć. ktoś słyszę Dobra. kogoś. Coś się dzieje. A jest. No teraz już coś czuję, że szans nie mają. no. Zginęli? Co? Kto mnie uderzył? Może ja, przepraszam. O właśnie. Wow. Dobra, musimy spadać do strefy, panowie. Tu nie ma czasu. Jest tragedia. Z tym leczeniem i ze wszystkim. Amo mamy. Dlatego mówię, jakbyś dał większe obrażenia zombie i jakbyś Szybszą dał strefę, kamerę moim tylko zdaniem. z pierwszej osoby, to by to było hardkorowe mocno. Nie, to Bo jest... teraz nam idzie tak, no Ja łatwo bym dość. spróbował jak już z pierwszej kamery Nie no, na szybszą Spectagram i to z już szybszą normalnie strefą. zagramy tam. Normalny mecz, w sensie nie zombie. Ja bym Dobra, kamery samochód. nie zmieniał. Go Oczywiście samochód. Można strefę przyspieszyć, żeby się śmiała i nie wiem, temat. Go samochód. To jedźcie drogą szybko. O kurde, patrz, cwaniaki nam... A, rozwalone, dobra, nie, Ty, on pojedzie. ale on jest wolny... No, to czekajcie. No i pan. co, taki cwany? No czekaj. No wsiadaj. Biegną zombie. No nie umiem iść! No, Dobra, on jedzie. Jakoś tam jedzie. No nie no, my jedziemy chyba pocinkach szybciej. no, No, poczynkę. chyba ja, no 30 na Szybko godzinę. jedziesz, dobra, szybciej jedziesz, no. Nexus. Go. Kakuj Nexus, bo nie mamy HP już. Ja wiem. Kurde. Jazda. Emocje, kurde, Zenitu sięgają. Mati, wskakuj. Na pakę! Mati, Jadę! cisnę. Go! Cisnę jak się da. Kurde, emocje sięgają Zenitu. Jedziemy 33 na godzinę, to jest chyba szybciej, nie? No chyba tak. Tak. O kurde, teraz to już chyba nie mamy apteczek, ja się nie uleczę na 100%. Ja mam apteczki. 15 bandaży. Ale dojedziemy. Tyle dojedziemy, stary. O Będę wokal? kurde. Ty przeżyjesz? Ja chyba przeżyję, albo nie. To może być na skraju wytrzymałości. Najwyżej się doturlam. A wiecie, że nas tu zaatakują, oni już wiedzą o tym. Ja mam Nexus. apteczkę, jakby coś to mogę porozdawać. Będzie No dobrze. możesz dać jedną. Dobra, stawaj tutaj. Środkiem drogi biegnie. Ale emocje. O kurde, powaliłem. uważajcie, bo oni tu przyjdą. Dobra, ja Dobra, muszę czekajcie, po jednej rzucam. Każdy po jednej dostał. zobaczyć. Dobra. Dobrze, spokojnie, ale leczenie. Dobra. Uff. A zombie dostałem strefę, biegnie. Ty zombie, Gdzie? mnie naraz. A, tu. No. Zombie gramy. Pany. Dobra, ja To was tobie. bronię.
Że gracze są zombie, tylko my we czwórkę jesteśmy. Dobra, normalnie. biegniemy, dawać się. Normalnie, nie, to nie był dwójka. Biegniemy, zostawcie Dobra, się sam. jedziemy, już zostawiamy ten samochód, bo żal. PL. To do strefy od razu, nie? Bo kurde daleko, nie dobiegniemy zaś. Od razu. A zombiaki tu są jakieś? Ta, no, jeden się tu pełza, czołgał. ale... Dobra, No, to biegniemy. ja nie mam ammo, żeby go dobijać. Kurde, Zostawcie. ja nie Ej, wiem. to się czai za mną? Ale się czaić. Ale coś nie mówią nic w grze, nie? No. Mowy im odjęło. Takie niemowy takie trafiły. Dobra, biegniemy do O Jezus, strefy. ta strefa. Stary, a jak oni by się przyczaili gdzieś? Tak, to normalnie gracze na Ty, stół. ale ta strefa jest przyspieszona, nie? Tak patrzę teraz. To Mati? jest chyba. No, jak na... No To ej, jest aha, szybciej bo niż strefa ludzie jest biegać. przyspieszona, No. fuck! I macie swoją przyspieszoną strefę. O, To jest dobre, to jest Boże. zabawa właśnie, no. Tak kampili w sumie, nie? To nie jest takie łatwe do końca. Nie samą bronią żyje tutaj survivalowiec w tej grze. A co ty, Mateusz, włączyłeś autobieg? Tak. O, teraz będzie konkretnie nas zjadało, widzicie to? No, Widzicie to? ja O, pierdzielę. tak. Nie, ja padnę przed tym, przed samą strefą. Ja też, ja minimalnie. Yeah. Stary, minimalnie zabraknie. Nie! Minimalnie zabraknie. Kurde bele! I ze wskoku! Teraz Na ze skoku ostatni! też tak samo zrobiłem, ja też, ja może uda mi Dawid! się. Chodź! Jest, dobra, Niklas, daj jestem. mi rękę, Pełny. daj mi rękę. Cisz, O kurde. Dawid, cisz! Ja cię bronię jak chcesz. No, Dobra, dobra, jest okej. dopełźniesz. Dobra, już. Chodź. Podnoś, ja tu bronię. Dobra. Uff. O, Władziu. Dam radę! Dam radę! Mateuszku! Dam radę! Nie dałem rady. A ty jesteś za daleko, Mateusz. A Ale tu już fajnie. Kurde, myślałem, że ta strefa 40. tak szybko będzie, ja sobie do domu wszedłem. Ej, dobra, teraz jest wszystko śmiesznie. Tylko problem polega na tym, że nie mamy już HP, w ogóle bandaży zwykłych nawet. No ja jeszcze Ja mam. użyłem. Ani 3. jednego. Aha. A nie, mam Ej, apteczkę po lewej jeszcze. zombiak. Gdzie po lewej? Za drzewem. Zabity, dobra. To jest, no. Ej, patrzymy na zombie, jadą samochodem. Mogą? Nie, To nie co, mogą. tutaj na wystawionej to chyba najlepiej będzie tu, Ja nie? się muszę Dobra, wyleczyć. O. dobra. widzimy To wszystko w każdą wokół. stronę. Dobra, Dawid, ostatnie 3 bandaże ci wyrzucę. Daj mi. Daj Masz. mi. Będzie plecy do pleców, panowie. Bronimy się. Kurde. Gdzie oni są? Gdzie są oni? Strefa jest bardziej zabójcza niż zombiaki, dokładnie, ale No. widzicie, że nie jest tak łatwo, no niby amunicja ale... Nie, nie ma. Panu. Czy zombiaki się zgadały i będzie zmasowany atak 10 zombiaków na nas. Znaczy to by było najlepsze, nie? No to by Ale była jedyna to w i- sumie. Ale to O i tak kurde. jest... Dobra, lecimy. Nas to zostało. Uwaga, to jest niebezpieczne, tu budynki 9 za zombie drzew... zostało. Są? A ja... O, cholera. Dobrali się jakoś? Dobra, dobra, zostaw ich, niech leżą. Nie dobijamy ich już w końcowej fazie. Może się podnoszą. I jeszcze lecą tam, za domem. Dobra, panie. Bąka Na się środek prawej strefy, za drzewem na- masz jednego. Na środek strefy i wszyscy się ustawiamy. Za drzewem jest. Dobra, Uuu, było blisko. dobra, pany. Stoimy. Rozglądać się. Od strony domu będą biegli. Dobra. Ty stary, to nie jest takie łatwe. Bo to jest kurde... No nie, no to my mamy przewagę nie dość, że terenu, bo No, no, myśmy teraz wykorzystali teren. Gdybyśmy weszli do budynku, To to by może mogło być po To nas. chodźcie, idziemy, to chodźcie, kurde. Idziemy, żeby było Nie, teraz ciekawie. już strefa się zamyka, aha, teraz nie, już zamknie się przed domem chyba. Chodźcie, Stary, chodźcie. patrz, oni się czołgają wszyscy. O, zostaw Jeszcze, ich, zostaw jeszcze, ich. jeszcze mogą nas tu porobić, no. Stary, no Czekajcie. zostaw ich, zostaw Ja już ich. mam bardzo mało ammo, szczerze mówiąc. Dobra, ej, chodźcie teraz, połóżcie Jest się. W krzaku, go krzak.
Jeden na górce jest jak na pewno. Ja już zmieniam na pistolet, tylko James Bond. Dobra. Nikt mnie nie widzi. Ej, no, nie bij go. Mi jest aż trochę żal teraz ich zabijać, bo oni nie mają szans. To już mnie nie śmieszy, to już jest smutne. Ja wyrzucam bronię, tylko pistolet zostawiam. W takiej fazie mieliby tylko jakieś pistolet. szanse. Uuu, ale tutaj zrobił. Ale jakbym... O jest. Ja już wrzuciłem tylko pistolecik, panowie. Dubeltówę, Nikos, tylko możesz mieć i ty też, kurde, tylko A kara. ja nie mam nic, stary. Tylko kara. Ale to ja nie mam amunicji do kara, macie? No to już ci daję, Nie. masz. Piłem Dobra. pode mną. Dobra. Jakbyś ustawił na przykład bardzo ograniczoną broń, że większość pistoletów i tylko trochę karabinów i żeby miały No, to by było mocniejsze uderzenia, to teraz byśmy mieli jeszcze ciężko cały czas. I mało Da amunicji, się żeby im było. zwiększyć HP? Nie. Jest, idę. Dobra, czekaj, leci, dobra. O jest, wysypał się. HP czy się da? Może się da? Nie da zwiększyć. się, nie da się. Tu musi jeszcze leżeć. ej. Damage tylko im można. Rozbiegnijmy się trochę. Dobra, szukamy już teraz. Już teraz 2 zombie są gdzieś. Czy babka? Szukamy ich, no. A ja z kara mogę tylko strzelać, to jest niebezpieczne. On. Widzę go. Czekaj. To jest ten, co leży tu? Patrz, to. No nie zostaw go, nie bij go, Niklas, to jest O ostatni ty, gracz. o ty zombie To jest ostatni bobrze. gracz. Patrz, zostaw go, nie strzelaj w niego. Poka. On gada. Hello zombie! Hello. Please, Zostaw go, nie zabijaj. please. Nie patelniuj go, zostaw go! O Nexus! shit. Nie mogę tam trafić, no. Holy Weź mnie shit. uratuj, no. Zostaw zombiaczka! Uratuj mnie teraz, no co za gnoje. Ja mam zaufałem już na tych. No Nexus, no nie umiesz się bawić. Nie umiesz się znęcać nad Ale chciałem go tylko zombiakiem. pyknąć raz. To jest stresowany zombie, no. Jezus, idioci. Jesteś z Polski? Nie zrobię. Czekaj. O kurde, uwaga, Ewa. Jump! Patrzcie, groźny. No, jump twice. One and two. Okay, now O Boże. lay down. Kurde! Jakim rewordelem. Za dużo. Ile mieliście kili? 9. 19, what the fuck.